Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asé, miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 5 tarík Me 2026, aijjar hóbor óilde Rohingyar mujahed ókkol Arkanot zadde héçe ARSA r torfóttun dóri felaiyé de iínoré eri dibolla becá-becí kemottún Rohingyar murubbi ókkol, noujuwan ókkol ar foróinna fuain ókkolor dorhás. Ar héndilla Rohingya ókkolor biyarimma ARSA r báiyainor zohóm óiye de héndilla dahái dahái thiañ hádde iínoré sáza diyé de iínoré ar dhilla goríyoré rasta gorédde yiánodda ziín Rohingya ókkol kemor mazé asé, itaráre entezamiyot ziín asé, iínor babote Bangladecór Home Minister or torfóttun boyan ar Mongdu Butidongottún Yangon mazé sára loiyé Rohingya híinoré mabata adda hókumotor torfóttun zulúm gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foóila sáator mazé din bodin Arkanor zominor mazé nizor Arkanor hókolla buliyóre Rohingyar maa boinaindor bodolalla dinoré kaim rakíbolla buliyóre ziín Rohingyar noujuwan ókkol asé, becadiya Arkanor bútore asé de báiyain híin loi miliyóre nizor koumiyotir hamoré goríbolla din bodin endilla kemottún becá-becí Rohingya ókkol zade asé. Ar hítara zaibar cómot mazé dhoilla bodhoilla muckilat loiyóre samna gorá foré, nizor janor odda hótorat age, nizor janor forba nogoríyoré endilla nizor zominolla góttu jan Allar rastar mazé de félaiyum eén hoiyóre niyoli zagói de iínoré. Endilla bordarottún BGB r dórar dhor, baade Mog bagir dórar dhor, fúañti fúañti ziín ARSA ókkol asé, itará yó dóri dóri lizagói hoódde yiánoré yó hóbor mutabek zana giyé. Eha yiántu uggúa Bangladecór gáñitta uggúaye vidiyo uggúa tuillé de 27 tarík Epril 2026 or din, ziyán dufor dhiya buli hoóiyoré asé, yiánottún ARSA r membor ókkol odda ar kessú gáñitta duizon dóriyoré ARSA r torfóttun loigiyói hoódde endilla vidiyo kada faa giyé. Ar vidiyo híanoré faiyóre mane fua híbar loiyóre Rohingyar kemottún becá-becí Rohingya ókkole zaiyóre doloi mamala híinor babote malumat goijjé ar goríyoré goto hailla becá-becí kemottún hítararé eri dibolla ar híinor bisar saibólla becá-becí Rohingya ókkole demonstration ókkol ar demand ókkol goijjé de héndilla vidiyo ókkolo faa giyé. Eha zibá ARSA ttún algoi dáiyoré aiccé de gáñitta uggúa Rohingya zibár nam Sunamiya ar híbaye uggúa vidiyo banaiyé de éçe. Kessú ARSA r membor ókkol Arkanor zaibolla buliyóre duwá gáñitta loiyóre, no loiyóre zadde héçe. Endilla ziín ARSA r membor ókkol átiyar loi aiyóre taráre gír di dóriyoré arekkada buçok goríyoré loigiyói. Ar hítararé hon torika loiyóre zulúm ottasari ókkol goijjé de híinor babote bái híbattún boyan ókkol goijjé, taráre fisát bañdí, suk bañdíyoré endilla loigiyói, lizaiyóre endilla ziín nicár thebelet ókkol añça de gudam ókkol asé, iínor mazé taráre eijjé. Ar endilla boóut malumat ókkol faa giyé. Ar endilla buth ziyán niki asé, yiánoré tará nizor báiyain óibo, añára Ruáingga báiyain óibo, iínottú kiyá luwa forer endilla hoi, ARSA r báiyain de, ARSA ttún endilla goríyoré no luwa, kintu uitará Arkanor zominor mazé hókkor hámolla zaibar e dhoore tarár bordaror ziín niki códori asé, iín bondó ói zaiboi buli Yiánor dhoóre becadiya Ruáingga ókkolóre bordarottú taiyóre hótom gorí féler, ar hítara Mog bagiye ziyán sai yiánoré furon gorér, eén hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkolé hoódde dahá zar. Kiyólla hoilé, e ziín ítara tin zone 8 10 zon dóri zongoi mani óilde, ítara Bangladecór héçagottún noiya noiya fuain ókkol yáto furan fuain femilir héça aiccé dé endilla fuain ókkol zadde, tarattún honó átiyar nái, sáda cida kessú nizor gairor orgín loiyóre zade hísafe taráre endilla mouka faiyóre ARSA-r torfóttun dóriyóre loigiyé goi, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar ziín dóri loigiyé híinoré ARSA-r komandar Ayub hoóde ibár torfóttun eri dibolla hoódde óide gile eri dibou, endilla hoiyóre yó video statement or mazé hoódde dahá zar. Iínoré hoi fariyóre beca beci Ruáingga ókkolé endilla video statement ókkol dorhás goijjé. Ar yiánor mani óilde Arkanor zominor mazé mukabela goittó zadde héndilla hudum fuain, sáda dilla fuain iínoré dóri lizonor mani óilde Arkanor zominor ham noón, Ruáingga koum lagatar zulum hon ar zulum iínor louwóre loiyóre ítarattú besa kina goríyóre fet falon yián moksód de yiánor ekkán sual foida ór. Kiyólla hoilé ítara ossú zodi sóiyi koumolla ham goródde óite gile arek zone ódode mehénnot gorédde yiánoré kodor goittó, kintu tará híyan nogoré ar dhilla goríyoré gorér. Ehá iínottún arekkán wajá dahá zadde, zibá kemor mazé haça mara din asé, iínoré ARSA-ye goittó de hísafe, ARSA-r fuain ókkol hótom goittó de hísafe, ARSA-ye bon goijjé mottor kem cánti ói giyé goi. Íba Dil Mahámmode goijjé buli hoiyóre hoitó. Ehón zettót mazé Dil Mahámmodor kélaf nojuwan fuain ókkolé abas ókkol tulér, ARSA-r midiya ókkolé nojuwan fuain iínor kélaf bóut dhilla hoódde dahá za. Ehá fúañti fúañti kemor mazé urusul ókkoló bec goríbolla sar. Endilla hálotor mazé ódode fúañti fúañti uggúa video bair óiye de ziín Ruáingga fuain ARSA-r báiyain Arkanor bútore laráir douranor mazé zohóm óiye de hítararé ódode dabai ocúd goré, thaime thaime beton ó de, ódode taráre cúndor gorí solai zar, tarár femili só. Endilla hálotor mazé areggúa ódode endilla bidecóttun Ruáingga ókkolór endilla duk faiya, musiboitta hálot ókkol daháiyoré video ókkol foicá gorí lo, ar dabai ocúd gorá forer buli hoi endilla foicá ókkol lode, héndilla kessú moór ókkolé video uggúa tulíyoré social media mazé tuillé, ar YouTube mazé tuillé de aññí edde share goijjílam de asé, kintu abar híin no, ar híin noiya sorasor misá de yíanolla aññí haçi félaiyí, kintu e manúic híinoré tará dunúzonoré de video goijjé taríyo dóijje, baade ze video diyé taríyo dóijje. Ehá dóriyoré kessú murubbi ókkolé ítararé sáza diyé, tuáñra endilla baitfaçi ham ar nogoríba né héen hoiyóre wada goráiye, ar golot ham goijjé de yíanolla kanun mutabek sáza diyé, uñth goríyoré funsái hoóggua bari mariyoré héndilla eri diyé, kintu furá koumottú ítara video mazé maf saiyé de dahá giyé. Ehá híinoré arekbar ódode manúic híbaye areggúa boyan diyé, boyan híbaré zibá niki Arkan News Agency, ANA asé, zibá Ansari asé, Ansari tarár torfóttun tuillé de, endilla só háñt zon, ancto zonor nam hoiyé, ar endilla 10 15 zon aró beci asé, tarár kélaf Bangladecór torfóttun action loibolla dorhás gorír eén hoiyóre yó hoór. Ar hítar torfóttun ódode video mazé boyan dedde hondilla hoilé, aññí uggúa volunteer NGO mazé ham gorí de, ar 30 tarík 4 mac 2026 or din aññí hamottú góror mazé aiyí de éçe aññí uggúa bicí bekosúr manúic ar bicí duk faiyí de héndilla uggúa maincór beçi uggúa loiyóre muúntu faiyí ar híbaye beçar dukkór hálotoré añáre buzáiye, aññí ocánti sói nofariyóre, héndilla dabai ocúd goríbolla aññí uggúa video goríyoré, añár boin uggúa Canada táke de híbaré eçe diyé, híbaye ikkáttu ikkáttu tulíyoré, añár héçe thiañ donor zoriya añí híbar dabai ocúd goijjí, zettómmare añí endilla dabai ocúd goijjí, híanolla buliyóre añáre endilla ottú hoiyé dé manúic ziín niki 7 zon, 8 zon, 15 zon asé, itarár torfóttun 2 tarík 5 mac 2026 or din endilla bola zuri dóri lizaiyóre endilla 8 baze lótiyóre 3 baze uán foijjonto bon gorí aijjé, añáre gaa mare beca beci mara dóra goijjé, ar mobailor dé sim kad hári loi félaiyé, ar añáre endilla golot nuksani ókkol foóñsaibolla kucíc goijjé, ar elzam ókkol lagaiyé, vidiyo ókkol rekod goríyóre tuillé. Eén hoiyóre hoiyé, ar endilla ziín niki modot ókkol goijjé híin, aró tarálla buliyóre añár bóinottún thiañ loibolla bola zuri goijjé, zettómmare añí inkar goijjí, añáre mari félaibo buli hoói domki diyé, ar híanolla añí beca beci dhoror mare, ar hókumotor torfóttun dorhás gorídde añár janor malor héfazot goríbolla, eén hoiyóre endilla vidiyo uggúa diyé. Ehá endilla vidiyo uggúa diyé dé diyé fúañti fúañti arekbar ódode hí manúic íbayé areggúa vidiyo diyé dé zibá mare añáre ARSA-r fuain hozzon aiyóre endilla bola zuri ARSA-ye añáre endilla endilla mara maijjé dé, eén goijjé dé, eén hoiyóre bola zuri vidiyo yían gorá baiyé dé, añí ziín niki nam ókkol hoiyí híin uá baiyé dé. Eén hoiyóre ítar torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar endilla boóut dhilla torika loiyóre bodnam goríbolla kucíc ókkol gorér. Ehá Bangladecór kemore kontrol goríbolla síken tour torika ziín kanun bebostá ziín asé, iínore cúndor gorí sólibolla ar kraim ókkol asé dé iínore sáf goríbolla dé tabletor kélaf zibá niki Bangladecór hókumotor larái asé ibá cúru goríbolla buliyóre ziín Bangladecór kemor babote Bangladecór zibá niki fithéiye uoinjí zibáre Home Minister hoó za, Salauddin Ahmod zibá niki asé, ibár torfóttun vidiyo mesej loi midiya ókkolor muúntu hoiyé dé, Bormattún bola zuri fargará diyé dé Ruáingga 12 lakottún 14 lak foijjonto asé, ar ítara Teknaf zaga iínor mare táke, ar hítarare síken tour torika ze kanun bebostá asé, iínor entezamiyot ókkol goríbolla adda, ar nicár dabai ókkol áñça de iínore tíya goráibolla, ar refuji ókkol ziín niki baár decót zaibolla buliyóre kucíc gorédde, endilla dalal ókkolore endilla bon goríbolla adda, híinor gengore dóribar entezam ziín asé, iínore praktikali goríyóre yá zair, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla mamela híinor mare tour torika zibá niki rasta ókkol asé, ibá loiyóre goríbolla buliyóre añárar torfóttun entezam gorír buli hoói Bangladecór Home Ministeror torfóttun hoódde dahá zar. Ar ehón ziín niki Mog zati ókkol Bangladecór mare ziyán niki Rangamati asé, Rangamatir mare yó 144 kanun lagu goijjé, yáni karfi diyé dé, yíanor yó dahá giyé, éçe yó ehón beca beci fozzat óibar endilla alamot ókkol dahá zadde, yíanolla buli hoiyóre yó hoódde yíanore zana giyé. Ehá Ruáingga koum ziín niki dec bidecót asé, hár ekkán zagar mare zulum hár, yíanolla ziín Mongduttún, Butidongottún, ziínottú Ruáingga thiañ foicá asé, egana guccí Yengungot asé, bidecót asé, ítara kessú Butidongottún, Mongduttún NVC card loiyóre Yengungor uzu zaiyóre táker, héçe ham hozzo gorér, lekáfora gorér, endilla goríyóre táker. Zettót mare militari hókumot aró bari zettót giyé goi, NLD hókumotor thaimot mare ziín niki mabata asé, iínore cupai félail, ar hítara matá tuli engori hoitó node. Kintu zettót mare militari bolbola zettót bec ói giyé goi, Yengung dhaingor Dou Pung Thon Nue E Ye Kua ziyán niki asé, yíanottún Me macór 2 tarikka házinna 5-6 bazi, ziín Ruáingga ókkol hás goríyóre Ye Kua híanor mare táke, yíanottún farar óice zibá niki asé, ibá loi baade seye, baade zedún niki raimu, ítara beggíline góre góre zaiyóre esaran thain gorédde híin baade Naingenta sisaiye kepiya asé dé iínore saik goijjé, saik goríyóre arekbar ziín niki terrorist mabata tuor ókkol asé, ítarare endilla lagai diyé, lagai diyanor baade tuor ókkol odda ar fulic ókkol miliyóre 50 zon foijjonto Ruáingaré dóriyóre fulicor gáñthi mari loigiyé goi hoódde yíanoré zana giyé. Ar éndilla házinna ziyán néki Nagáni 2 lombor rasta asé, yíanor dháke bilding 47 odda 48 mare aiyóre, ziín néki Mabata ókkol asé, Mabata tuor ókkol asé de, itará fulic odda dhakiyóre endilla dóriyóre loigiyé goi buli hoi DVB News or mare leikké de yíanoré zana giyé. Itará beggílin Arkanottún zaiyóre endilla tágedde, ziín néki Mabata asé, itará Bangali ókkol eçé tágedde sur gorí hóraf kam goríbolla, itaráre ziyólot rakón baade baáre rakíbar rasta nái buli hoiyóre hoiyé. Ehá héndilla ziín néki dóri loigiyé goi héçe 40 zon Ruáinga ar 10 zon mastor de yíanor yó tarár hóboror mare leikké. Ehá zettót mare Mabata ókkolé hókumotor hámoré gorédde yíanolla buliyóre. Ehá Musolmanor hélaf ziín néki kempein ókkol, hate speech ókkol gorér, iínoré tíya goráibolla, yáto no tíya gorá dóite gile iínor hélaf ekcon loibó buli hoiyóre, endilla Borma Muslimor torfóttun ekkada legal announcement goijjé dé yíanor yó zana giyé. Kanuni elannama híanor mare ossú zodi hate speech ókkol online or mare ziín mari félo, hótom gorí félo, fúrai félo, eén hoiyóre ziín néki Mabata ókkol asé, ar hóraf fulic komicónar zibá néki asé, ibár torfóttun ziín néki statement ókkol niyalar, iínoré ruká foribó, ar dórmor fózzat dil goríyoré tuáñra ziín tulór iínoré nogoijjó. Zeriyar uore goi, ítara lekáfora goríto aiccé eén hoódde gile, taráttu naingenta uore mutabek, tará naingenta ke kainson goré, ar híanoré Bormar hókumotóttu diyé dé hísafe, Borma agagura lori sori faribó, ar hár ekkada zagar mare zaiyóre kanun mutabek lekáfora gorí faribó, ar híinoré tuáñrattún ulda fulda gorí fózzat banaibólla kucíc goródde gile kanuni torika loiyóre tuáñrar hélaf ekcon luwa zaibó buli hoi Borma Muslimor torfóttun ekkada elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor endilla dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.